Klebun estudante no juventude Baguia ezije governu atu normaliza estrada área Basarawai, suku Haikoni ba postu administrativu Baguia. Daudaun ne'e kondisaun estrada iha área Basarawai, suku Haikoni ba postu administrativu Baguia ne'ebé kotu totál, hodi difikulta movimentu transporte sira, liuliu iha tempu udan. Nune'e klebun estudante no juventude Baguia ezije governu, liuliu Ministériu Obras Públikas, atu normaliza estrada, nune'e bele fasilita komunidade nia movimentu. Ho kondisaun estrada ne'ebé aat no kotu totál, komunidade agrikultór sira labele lori sira-nia produtu ba merkadu. Situasaun ida-ne'e afeta diretamente rendimentu família no kapasidade komunidade atu kompra nesesidade bázika no edukasaun ba sira-nia oan sira. Transporte ne'ebé normalmente lori foos, mina no nesesidade bázika seluk husi munisípiu mai postu no suku sira mós labele la'o normál. Nune'e folin foos iha balun área hanesan Afloikai aumenta to'o dolar 22 kada saku. Impaktu ba edukasaun. Eskola ensinu báziku no sekundáriu ne'ebé atende estudante sira husi Haikoni no Afloikai lokaliza iha Osuna. Durante tempu udan ho intensidade aas, estudante no profesór sira enfrenta difikuldade boot atu asesu ba eskola. Kuaze semana tolu ona prosesu aprendizajen la la'o efetivu. Komunidade husi suku Haikoni, Afloikai no Osuna depende ba postu saúde Osuna atu asesu servisu saúde. Postu saúde refere enfrenta limitasaun iha fasilidade, ai-moruk no rekursu umanu. Antes ne'e, komunidade sira voluntariamente halo ponte tradisionál, uza au iha estrada mota Basarawai ne'ebé kotu atu fasilita komunidade nia movimentu. Postu administrativu Baguia kompostu husi suku 10 mak hanesan: suku Afaloikai, suku Alawakraik, suku Alawaleten, suku Baguia, suku Defawasi, suku Haikoni, suku Larisula, suku Osuhuna, suku Wakala, no suku Samalari, ho totál populasaun 16.324. Jacinto Marques, GMN.